Ацы проекты архайджыты хъӕуы стыр тыхтӕ. Раст цыма аргъӕутты дунейы сты, уыйау сӕ хъӕуы жюрийы зӕрдӕтӕ стайын кӕнын. Уый ӕнцон нӕу. Нырма уыцы хъуыддаг бантыст цыппар хайадисӕгӕн. Уый у тынг хорз ӕмӕ уымӕй хуыздӕр та нӕ проект, кӕцы ис ныртӕккӕ эфиры, Алло, мах агурӕм амонӕг. Ӕмӕ куыд ӕрвылхатт дӕр, афтӕ ӕз йӕ амонӕг Мамиты Гри. Уӕ хорз! Абон та нӕ эфиры нӕ алӕвӕрды бакӕсдзыстӕм дыууӕ ахуыргӕнинагмӕ, дыууӕ минӕвармӕ, кӕцытӕ рарвыстой дыууӕ скъолайы. Раст ӕй нӕ загътон, иу дзы скъола у, иннӕ та лицей. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицей ӕмӕ 12-ӕм скъола ныхӕй-ныхмӕ ӕрлӕудзысты. Фӕлӕ хъуыддаг цӕй мидӕг ис? Гӕнӕн ис зӕгъын ныхӕй-ныхмӕ, фӕлӕ ацы алӕвӕрды, ацы проекты лицей ӕмӕ 12-ӕм скъола сты иу халыбаст, иу къай. Тедеты Вадим ӕмӕ Тедеты Илона сӕ мыггӕгтӕ дӕр сты иу, уымӕ гӕсгӕ нӕ проект иу кӕны скъолаты дӕр, мыггаджы дӕр ӕмӕ сымах дӕр нӕ телекӕстӕ. Бакӕсӕм сӕм, абон та нын цы равдисдзысты нӕ конкурсанттӕ. Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ! Абон телекомпани Иры студийы амонджытӕ сты Тедеты Вадим ӕмӕ Тедеты Илона. Ӕхсӕнады алы хатт дӕр стыр нысаниуӕг уыд куыстӕн, уымӕн ӕмӕ куыст у царды ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъуыддӕгтӕй сӕ иу. Суанг ма уалдзӕджы рӕсугъддӕр мӕй, майы фыццӕгӕм бон дӕр нысангонд цӕуы уалдзӕг ӕмӕ куысты бонӕй. Куысты бӕрӕгбонӕн Советон Цӕдисы стыр нысаниуӕг уыд. Фыццӕгӕм майы арӕзт ӕрцыд стыр демонстрацитӕ. Рахастой плакаттӕ «Май», «Куыст», «Фарн» фыстытимӕ. Ӕнӕхъӕн бон-иу арвыстой зард ӕмӕ кафтимӕ. Тынг хъӕлдзӕг бӕрӕгбон уыд. Хорз-иу баулӕфыдысты, ӕмӕ-иу дыккаг бон та алчи йӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдта зӕрдиагӕй. Уыцы бӕрӕгбоны тыххӕй бакӕсӕм чысыл видеоӕрмӕгмӕ. Утро красит нежным светом стены древнего Кремля. Рассыпается с рассвета холодок бежит с шум на улицах сильней. Доброе утро, милый город, сердце родины моей. Не хсӕнады ӕгуыст ӕмӕ зивӕггӕнӕг адӕмӕн ничи аргъ кодта. Стыр худинаг уыд, адӕймаг скъола каст фӕныны фӕстӕ ма куыстаид, кӕнӕ та ма ахуыр кодтаид, уый. Йӕхи куысты хорз чи ӕвдыста, уыдонӕн уыд алы фадӕттӕ. Куыстуӕттӕ-иу сӕ арвыстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕмӕ улӕфӕндӕттӕм. Сӕ хорз куысты тыххӕй сӕ суанг депутаттӕй дӕр равзӕрстой. Гӕнӕн ис адӕймаг йӕ къухфыссын дӕр ма зыдтаид, фӕлӕ хорз кусӕг куы уыдаид, уӕд Советон Цӕдисы, уӕлдӕр Советы депутат дӕр суыдаид. Стыр кад ӕмӕ цыт уыд куысты ветерантӕн. Мӕ абоны уазӕг у куыст ӕмӕ хӕсты ветеран Гаглойты Замира. Бузныг, кӕй ӕрбацыдтӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ сымах стут куысты ветеран ӕмӕ тагъд нысангонд цӕудзӕн куыст ӕмӕ уалдзыгон бӕрӕгбон. Ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд! Бузныг. Куыстмӕ уыцы рӕстӕджы цы цӕстӕй кастысты ӕмӕ йӕм йе ныр цы цӕстӕй кӕсынц, уым исты ивындзинӕдтӕ исы? Бирӕ ивындзинӕдтӕ и. Уӕд мӕгуырдӕр уыди рӕстӕг. Институт куы фӕдӕн, уӕд мӕ сӕрыхицаумӕ иумӕ фестӕм. Ӕмӕ уый уыди 56 азы. Ӕмӕ уый ӕрвыстой Бендерхойы иу хъӕу Цхинвалский районы, раздӕр Ленингорский район уыди. Мӕ йӕ уырдӕм директор ӕрвыстой. Мӕ мӕн та снысан кодтой, вечерний школа уыди ам. Мӕ уырдӕм ирон ӕвзаг ахуыргӕнӕг уыдтӕн. Ӕмӕ куыстон иу-дыууӕ мӕйы. Ӕмӕ мын стёфтӕ йын дам ӕз Бендермӕ сӕумӕ дам иунӕгӕй уымӕ. Мӕ сын зӕгъын сӕныз мӕ куыстмӕ ныууагътӕн, ма йӕ ныхмӕ нӕ росыдтӕн, сыздӕхт кодтон мӕ куыстмӕ, ӕз дӕр росыдтӕн Бендермӕ. Фӕлӕ тынг дард уыди мӕ, мӕ хистӕр лӕппу, йӕ детсадмӕ цыди, ме фсинӕн ныууагътон. Ӕмӕ уый костис, ӕмӕ дыккаг лӕппу кӕсы у, ӕви та мемӕ хастон ӕртӕ мӕйы зӕдыдимӕ. Ме мӕ фысымтӕ кӕмӕ сордӕр уыдон, солмӕ скъоластӕ мӕ йӕм костысты. Авдазыджы куы фӕкуыстон, уӕд стыр колхозджы уыдис мӕ колхозмӕ бацыдис ӕмбырды розынмӕ хистӕртӕ. Ӕрбацыди мӕм мӕ эд, мӕ хицау, мӕ лӕг. Мӕ мын афтӕ, хин дам обундӕргъы омысты, мӕ дам хурмог сты, мӕ дам сӕ хурмог ёзӕм, худинаг дам нӕ. Уымӕ зӕгъын давай, зӕн саразӕм. Мӕ ӕвиппайд иу рӕдыл хатта. Кӕрчытӕ мӕ фысымтӕ райстон. Мӕ кӕрзын кӕнынмӕ та мӕхӕдӕг рӕвджыдтӕн, мӕ скод, в общем, дзӕбӕх фынг сын сарӕзтон, мӕ фӕбадтысты ӕхсӕв-бонмӕ, бон райсом фӕчайӕн-иу 40 сахат уыдаид, йӕ фӕбадтысты, фӕныхас кодтой. Ӕмӕ стӕй сӕ машинӕтыл абадтысты мӕ рацыдысты. Йе нӕм дыккаг боны ӕрбацыдис сед иу лӕг ӕрбацыдис мӕ, ӕз уже скъола ӕрбацыдтӕн мӕ Евген дам кӕм ис, Евген хуынди мӕ лӕг. Зӕн скъолайы нырма. Мӕм зӕнырдӕм бацыдзӕн, кӕд истӕмӕн хъӕуы, уӕд. Бацыди ӕмӕ фӕстӕмӕ лӕг ӕрбацыдис мӕ афтӕ, Уымӕ дам мӕ Жусуев зноном куы уыдис, дам мӕм абон сӕм ӕрбарвыста, цы дам ӕй хъӕвджени. Уымӕм зӕгъын, ос нӕ зоны се хъӕуы. Рацыди ӕмӕ йын афтӕ селпъой дам бынат и хистӕр бынат, мӕ дам хъуамӕ рацӕуӕд, дам уым лӕг дам нӕ дӕ. Комкоммӕ йын афтӕ. Ӕмӕ зӕгъын стокуыдыджынӕн дӕ ӕндӕр дам исты сторджыстӕм, тол дам иумӕ бӕрстон фӕлӕуу. В общем, рацыдтӕн иумӕ фӕстӕ дӕр. Ӕмӕ мын ссардтой первый детсады бынат. Первый детсад уола прокуратурӕ сидтӕу. Мӕ мӕнӕ солмӕ пенсион сдӕн, мӕ фӕкуыстон хӕу. Цӕвиттон цӕдис фыццӕгӕм май куыд нысан кодтой? Фыццӕгӕм май афтӕ нысан кодтой, мӕ дыууӕ мӕй раздӕр сагат кодтам, мӕ-иу сӕттӕ кодтам, сывӕллӕттӕ дӕр мӕ взрослый тынгӕй сӕттӕ кодтой. Ныр фыццӕгӕм май афтӕ нал нысан кӕнынц, раздӕр ӕй куыд нысан кодтой ӕмӕ ам куыд кӕсы? Мӕ бирӕ цыдӕртӕ аивтой мӕ дын цы зӕгъон, колхоз дӕр аивтой мӕ сыгъдзӕн уыди. Колхоз куы сырӕзти, уӕд сыгъдзӕн уыди зоныс. Адӕм иуылдӕр ӕмткӕй куыстой ӕмӕ дзы исгӕ дӕр кодтой. Мах уымӕй сардыстӕм иуылдӕр хъӕуты. Ахуыргӕнӕджы куыст ӕнцон нӕу мӕ цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй ахуыргӕнӕджы куыст равзарат? Цӕмӕй ахуыргӕнӕджы куыст равзарат? Ахуыргӕнӕджы куыст хорз куыст у, тынг хорз куыст у. Ахуыргӕнӕг куы нӕ уа, уӕд дохтыр дӕр нӕ уыдзӕни, уӕд инженер дӕр нӕ уыдзӕни, уӕд ничи. Уый сӕ куы нӕ сахуыр кӕна раздӕр, афтӕ нӕ. Ой, мӕ цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй йӕ равзарат? Ӕз уыдтӕн сидзӕр сывӕллон, мӕ фыд хӕсты амарди. Мӕ фыдыфсымӕр тынг сӕфтӕ ссыдис мӕ бирӕ фӕсвӕд, уый нырма раджы амард, фӕлӕ мӕ фыд хӕсты амарди. Ӕмӕ мӕ мад 40 сывӕллоны, ӕз хистӕр уыдтӕн, мӕ 40 сывӕллонӕн кӕдӕм ӕрвыстаид, мӕ сӕ кӕм ахуыр кодтаид. Мӕ ам Цхинвалы та уыди педагогический институт уыди, уӕд университет нӕ уыди, ӕз куы фӕдӕн ахуыр, уӕд. Мӕ уырдӕм ӕрцыдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты бирӕ уарзут кӕд ӕмӕ ахуыргӕнӕджы. Ахуыргӕнӕджы бирӕ уарзын. Ӕз дӕр уый сбадтӕн, ӕмӕ се хсӕн сбадтӕн, ӕмӕ уый семӕ хъазыдтӕн афтӕ. Иу хатт мӕ директор ӕрбаййӕфта. Стӕй фӕстӕдӕр ӕппӕлыди ӕмбырдты. Иу дам сывӕллӕтты афтӕ бадын нӕ хъӕуы, семӕ дам хъуамӕ хъазгӕ кӕнай. Бирӕ сӕ уарзтой сывӕллӕтты. Ӕндӕр ма чи фены, уже чи ахуыргӕнӕг у, чи инженер у, чи цы у, ӕндӕр ма куы фенынц, уӕд мӕ хъӕбыстӕ кӕнын байдайынц, уарзтой мӕ. Ӕмӕ ам кӕм ӕнцондӕр кӕсы кусын, сабидоны ӕви скъолайы? Детсады ӕнцон куыст нӕу, тынг зын куыст у, фӕлӕ мын ӕнцондӕр уый тыххӕй уыди, мӕ мах бирӕ семӕ уыдыстӕм. Мӕхӕдӕг, мӕ лӕг, ме фсин рынчын уыди, хуысгӕ кодта ӕртӕ сывӕллоны, ӕртӕ лӕппуйы. Мӕ уыдонмӕ кӕсын хъуыди, скъоламӕ цыдысты дӕр кодтой. Ӕмӕ мын иуылдӕр уыди тетрӕдтӕ раст кӕнинаг. Мӕ хсӕв-бонмӕ бадтӕн ӕмӕ уыдӕтты куыстон. Ӕмӕ мын тынг бирӕ куыст уыди скъолайы. Детсады куыст бирӕ и, ӕрмӕст йӕхи мидӕг и, фӕлӕ хӕдзармӕ куы ацӕуай, уӕд тынджы ницы куыст и. Алы хатт дӕр мын дзӕбӕх у ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Сымах дӕр уӕд уе ппӕты дӕр сӕвӕрдтӕуыд. Цыма нӕ рӕстӕджы та куыд адӕм куыстмӕ цы цӕстӕй кӕсынц. Гъеныр дӕр афтӕ у, ӕнӕкусгӕйӕ цард нӕй. Хорз ӕмӕ дардыл хъуыдыгӕнӕг ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты хӕрзчысылӕй ахуыр кӕнынц кусын. Стӕй ма медицинӕ дӕр амоны, зӕгъгӕ, физикон куыст чи кӕны, уыцы адӕм ӕнӕниздӕр сты, ӕрӕгмӕ дӕр зӕронд кӕнынц. Ӕз фӕхуыдтон куысты ветеран, Уалыты Лидия. Дӕ изӕр хорз, Лидия. Куыд ӕй зонын, афтӕ дӕ бирӕ азты фӕкуыстай дохтырӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ныр куыд рӕсугъд мӕ уӕнгрог дӕ, афтӕ уой алы хатт дӕр. Ныры рӕстӕджы професси равзарын ӕнцон у, ӕмӕ уӕдта зын уыд, ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстат ахӕм зын професси? Ну, я начну с того, что я не училась полностью во второй школе. Нет, закончила вторую школу, фӕлӕ я райдиан хъур сахуыр кодтон. Мӕ дын уым профессията взӕрстам или там что-то такое. Я даже не думала, я всю жизнь мечтала ГПИ, Тбилисский, значит, политехнический институт. Почему? Потому что, во-первых, там форма была, и, во-вторых, там стипендия была хорошая. Я дочь как погибшего, нуждающаяся. Мой дядя горняк. Ты где учишься, Лида? Я учусь в политехническом, в этом, в Тбилиси ГПИ. Вот знай, я мужчина, я горняк. Кто меня как ругает, кто меня так ругает, я тоже по-мужски отвечаю. А ты куда лезешь? Тогда женщины в шахтах работали. Маминафта, ты рубля у меня не получишь. Я ничего тебе не дам. Бросай это, иди в мединститут. Вот так я попала в мед. У меня была золотая медаль. 2 года было этой медали. По физике я прошла по собеседованию, и меня приняли, значит, на лечебный факультет. Вот так я попала в Тбилисский мединститут. Во время 6 курса, уже должна была закончить, вышла замуж. Вышла замуж, но практику я все-таки прошла в Грозном, в летном Дудаеве аэродроме. Вот туда меня все-таки поставили, это поблизости, чтобы я там практику проходила. Как только мы закончили, муж закончил ГМИ Владикавказский, нас направили в Квайса. Я почему это говорю? Я мечтала иметь мальчика. Малак Дарюнак, хотела, как отец у меня командир полка, полковник, я из семьи военнослужащего. Я хотела очень, обязательно он пойдет в училище военное, ну не уж, погоня была за мальчиком, 5 девочек родила, бухгалтерками. И каждая дочь имеет 2 мальчика, каждая. У меня, значит, 10 внуков, 4 правнука, внучка. Спасибо вам большое. Вот они, вы, как мой внук, моему старшему внуку 41 год уже. Так что я восхищаюсь вот таким молодым, красивым парнем, который сегодня берет у меня интервью. И я пожелаю ему, чтобы завтра не такое интервью брали, а дай Бог, чтобы у нас была жизнь красивой, такой, чтобы мы больше никогда того не видели, что мы испытали за эти последние 25 лет. Так, теперь нас было 4 у матери. Мама неграмотная была, папа водил, так было, высокообразованный, академия, там это. Значит, и мама говорит, Лида, ты здоровее всех из этих детей. Все 5 братьев фронта. И я что хочу сказать? Все они вернулись. Мой отец, высокообразованный военный человек, остался на Сапунгаре в городе Севастополе. В 1942 году погиб там. Наш 4 детей мал-мала меньше. Я осталась в деревне. Теперь Лида так. Ам кусен каве. Аз дени райсон хиссас канджинен. Магицелеттен. Торне бмедам мабанхас. А бабушка моя шла на поле. Тогда мужчин уже не было. Это был 41 год. Мужчин нет, все женщины халамарзантиме, матохитиме, маютиме, всегда направлялись на поле. Моя бабушка, ну вот она мне оставляла, меня хая худа старождина, мне бедерме рохащина, фалакажин бонхощина. Я лепила Турнирын дӕр афтӕ ныхасынмӕ, дай бог, гыццылӕй. И она мне говорит, мӕ чызг ныххауджынӕ турней, фӕлӕ быннаг рӕнхъи ма баныхас. Мӕ вот так собиралась, ныххастон хуыммӕ кӕрзын, это одно. Стӕй-иу хуымӕй куы рацыдыстӕм, иууылдӕр сывӕллӕттӕ хастой хуыммӕ кӕрзын. Стӕй-иу ӕфсиртӕ райдыдтам уизын. Мӕ бригадир хъӕр кодта, сывӕллӕттӕ, кӕрзын бахордтат, ну, нам оставляли там наши эти. Бахордтам, уӕдӕ ерын иууылдӕр быдырмӕ, ӕмӕ иууылдӕр хъуамӕ ӕфсиртӕ уизат. Мӕ руыгътам, дӕсгай, фынддӕсгай уӕд чъинатӕ сӕхуыдтам иуӕд. Мӕ-иу сӕ руыгътам, бабастам-иу сӕ ноджы. Ӕмӕ каждый он считал и записывал. Мӕ я как колхозница не была, потому что бабушка работала. Мӕ бабушка ныффыстой, значит, Короева, вот так-то, так-то, столько труда дней, плюс 15 чина внучка. Иу алы бон дӕр уагътам, цалынмӕ карстой, цалынмӕ цъерит амадтой, цалынмӕ иу кодтой, уӕдмӕ сӕ фӕстӕ ссыдыстӕм ӕмӕ хӕусы чъинатӕ уагътам. Ну, удовольствие какое могло быть. Чи бӕгъӕввад уыди, чи кӕмӕн хуыйгӕ жабыртӕ уыди, мӕ уыдон дӕр сныхстысты ноджы йедтӕ. То, что детство было очень неприятное, но была война. Другого выхода не было. Мы все трудились, все понимали. Мне уже 10 лет, 11 лет уже. Мы все понимали, что это страшная война. Хсӕнцъы сбӕззыди. Стӕй хсӕнцъытӕ тонын кодтой. Мӕ стыр быдыртӕй хъорнисы тынг мӕ хсӕнцъы дӕр уыди, фӕткъуы дӕр уыди, алшыппӕт. Ӕхсӕв та-иу сарӕзтой мӕ фыды мад, ноджы устытӕ, мӕ-иу пырдтой. Все на для фронта. Мӕ-иу быдтой, уӕдӕ цъында зӕгъ, уӕдӕ безрукавкатӕ, уӕдӕ иу мӕ иннӕ. Мӕ бонӕй кусыс, сылгоймаг уӕддӕр хӕдзӕрттӕ ма чи хӕдзӕрттӕй мӕнӕ махуызӕттӕн ныууагътой. Фӕлӕ а те ночью тоже не спали, и все для фронта. Цӕуыл дзурӕг дын у куысты ветераны ном хӕссын? У меня сегодня и удостоверение, и медаль ветерана труда. Ӕмӕ уый стыр кадджын хъуыддаг уыди. Мы все радовались, но не все попадали, не всем положено было. Но меня спасало что? Квайса. Раз я в Квайса работала, это много значит. Тогда Квайса подчинялась Москве, снабжение было прекрасное, люди, очень много русских было инженеров и так далее, и так далее. Жизнь Квайса была отличная, отличная. Бузныг афтӕ зӕрдиагӕй кӕй фӕныхас кодтай мемӕ ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ 100 азы юбилей дӕр афтӕ зӕрдиагӕй арвитай. Спасибо большое. Дай Бог, дӕ ныхӕстӕ сыххӕстӕт, Хуыцаумӕ дӕр фехъуысӕд. И дай Бог, чтоб я еще немножко прожила. Мне на будущий год будет 90 лет. А та, которая впереди меня тут сидела, интервью вам давала, ей уже 90 с лишним. Но она бодрее меня. Она, посмотрите, какая она работоспособная даже сейчас. Алы куыстӕн дӕр ис стыр аргъ, ӕмӕ йӕм куыдфӕнды цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Куыстӕн аргъ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ дзы худинагӕй дӕр ницы ис. Худгӕ фӕкӕнынц магусатыл. Ӕрмӕст худгӕ нӕ, фӕлӕ ма сыл ӕмбисӕндтӕ дӕр фӕхӕссынц. Зӕгъгӕ, магуса цӕлуарзаг. Йӕ куыст хорз чи ӕххӕст кӕны, уый у ӕцӕг патриот. Уӕдӕ нӕ телекӕсджытӕ, нымайут ӕмӕ аргъ кӕнут уӕ алыварс уӕвджыты куыстӕн. Уарзут кусын ӕмӕ йӕ хорздзинӕдтӕй дӕр хайджын уыдзыстут. Хӕрзӕхсӕвтӕ ут! Нӕ телекӕсджытӕ, мах федтам конкурсантты, сӕ арӕхстдзинад, сӕ ныхас, сӕ бахудт, сӕ бакаст. Уый у тынг хорз, уымӕн ӕмӕ нӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы 10 боны улӕфтытӕ, фӕлӕ рох ма уӕд уый улӕфтыты рох ма уӕд ӕмӕ СМС-тӕ кӕй хъӕудзӕнис ӕрвитын. Иу номырӕй ӕрмӕстдӕр иу СМС. Улӕфттӕ уыдзысты, фӕлӕ мах нӕ улӕфӕм. Мах кусӕм, мах архайӕм, цӕмӕй нӕ проект хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Ӕмӕ та ӕмбӕлдзыстӕм фарастӕм майы. Ӕндӕр конкурсанттӕ ӕмӕ ӕндӕр темӕ. Хӕрзӕхсӕв!